IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Gapu Kadagiti ditigra ang mapaspasaran iti umamyanan ket dito'y ang pananutan ti Philippine Coast Guard Substation Pasukin iti Nangisayangkat ti Basic Life Support Lecture and Orientation ICAW Intensified Community Assistance Awareness Response and Emergency Eye Care Program kadagiti Mangngalap iti Barangay Davila Pasukin. Kalikaguman ti programa ang maikanda ti ammo apakaseknan iti panagrescue ken emergency preparedness. Basar ti report ket 57 ti partisipantes iti daytoy a programa. 50 ket 6 community partners, 9 barangay on-scene responders, 2 barangay health co-workers ken local residents. Ti lecture ket aday aplikasyon na akas iti CPR wenno cardiopulmonary resuscitation, panagresponde no kasta machok ken basic first aiding. May naig iti daytoy ket nagyaman dagiti partisipantes kadagiti kameng ti Coast Guard ken maipanamnama nga adun tubay ti maisurda a kakailyan ang Mangngalap. Para ita IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.